Slam Rebbi d fell-awen, bonjour, azul. Bɣiɣ kan ass-akini ad wen-id-awiɣ yiwet n teqsiṭ i yi-d-yeḍran dakini di temdint n Tizi Wezzu, di la Nouvelle Ville, temdint n Tizi Wezzu. D taqsiṭ icudden ɣer laman neɣ la confiance. La confiance, ar wanda nessaweḍ s la confiance gar-aneɣ. Yeɛni bac ad wen-d-iniɣ kan belli, yeɛjeb-a, akken s-yenna winna, Allah, Allah i d-yettlalen. Am ticki akken iruḥ laman, anda i tenwiḍ, imma ahat ad as-tiniḍ ad afeɣ laman d akka thenniɣ, yeɛni sɛiɣ confiance, dinni imma ahat ara d-teččeḍ tiyita, akken yeqqar lemtel, yakan, anida ḍemɛeɣ tafat i ufiɣ lehwa tekkat. Di teqsiṭ-agi i d-yeḍran, d tamecṭuḥt, mi tesɛa lmeɛna d tameqqrant, tezmer ad d-teḍru i leɛbad, ladɣa leɛbad meqqren, imɣaren, timɣarin. Ihi, rziɣ ɣer yiwet n tḥanut dakini di temdint, la Nouvelle Ville, temdint n Tizi Wezzu, bla ma nniɣ-awen-id anwa amkan, ayennat, bɣiɣ ad t-id-awiɣ kan bac ad terrem leḥder, ad tesxezzirem d acu i d-tettaɣem, anda d-tettaɣem, anwa ɣur d-tettaɣem. Kecmeɣ ɣur-s, bɣiɣ ad d-aɣeɣ yiwet ccakula, ad d-aɣeɣ ṭablat n ccakula. Xeẓreɣ akka, walaɣ, nniɣ-as anda tesɛiḍ ccakula, yenna-d atentad. Ufiɣ yiwen dinna, maca Allah, akken qqaren, lɛebd meqqren, s učamar, am učamar mačči d meqqren, yeɛni učamar, yeɛni d lmumen zeɛma, enfin, akka i t-walaɣ, yeɛni, nniɣ-as ruḥ ad d-sekreɣ. Dɣa nniɣ-as, efk-iyi-d akka yiwet tihin, walaɣ yiwet akkenni tesɛa treqqem biha akkit. Yejbed-itt-id, dɣa nniɣ-as acḥal-itt sakkin? Ixẓer-d ɣur-i, yenna-d 25000. 25000, sérieux, hein, yeɛni ulac deg-s ayen. 25000 ccakula, teẓriḍ akkagi, ẓriɣ, ɛla kulli ḥal yella leqṣaṣ ccakula i d-ttawin berra, ayen, mais 25000 i ṭablat n ccakula, walaɣ tuqim ara kra akka. Yenna-d 25000. Nniɣ-as bezzaf, nniɣ-as ur ttawiɣ ara. Nniɣ-as efk-iyi-d tiyiḍ, ma xeẓreɣ ar tiyiḍ. Dɣa ixẓer-d ɣur-i, yenna-d, nniɣ-as bezzaf ɣlayet. Ixẓer-d, yenna-d, akka 25, 25 dinar, 25 dinar. Xeẓreɣ-t, nniɣ-as, ameddakel, ayen ay d-yennan 25000. Zeɛma meḥsub, amer tejbideɣ, tenwiḍ d lɛebd ur ttxezzaren ara la dépense, ad d-yejbed lɛebd meqqren, ad d-yejbed akken yefk 25000, ad ten-teṭṭfeḍ. Acu lmeɛna-s sakini? Ur k-ssineɣ, ur yi-tessineḍ. Ayen ay d-yennan 25000 d lḥaǧa yettnuzen 25 dinar neɣ 5000. Ur cfiɣ ara ma 5000 neɣ 25 dinar i d-yenna. Nniɣ-as, ur ilaq ara ad d-tiniḍ akkagi. Wellah ma tuqeɛ-as. Ur d-iṭleb la ssmaḥ la walu. Yeɛni, lḥaqiqa, wellah min tenfak s teḍsa, ya xir. Am ticki bɣiɣ ad d-rewleɣ seg-nneɣ, axaṭer ur ḍmineɣ ara iman-iw dinna. Axaṭer lɛebd-agi akkagi, yefk ssuma 25000 i tinna n ccakula yeswan imma d 5000. Yernu s ukellex. Nekkni neqqar-as zik takini, nesɛa lemtel, tiswiɛin ad ak-yini yiwen awal akka, kini, ma tečča, tečča. Ma ulac d akellex. D takti bɣan ad yi-tt-ixdem ihi wakini, ukummerṣu akini yesɛan taḥanut di temdint n Tizi Uzzu, di la Nouvelle Ville, temdint n Tizi Uzzu, leɛbad akini ttilin anda nniḍen. Yeɛni, nekk umneɣ belli yebɣa ad yelɛeb, ma tečča, tečča, ma ulac d akellex, ama tefka 25000, wellah ar tent-issiḥel, ma ar tent-iger ar lǧib-is. Wallahu aɛlem, bɣiɣ kan ad wen-t-id-iniɣ, ttḥadarut. Imi ara d-taɣem, xeẓrut lḥaǧa dɣa ma d tin i ssuma-s. Ladɣa imɣaren d temɣarin. Llan wid iḥeqren, llan wid imahat ad as-yini ur yettarra ara ddehn-is neɣ yesɛa idrimen ad ixelleṣ, wwet kan ay s-tenniḍ ad t-ixelleṣ. Yeɛni ifuk laman ar kra n leɛbad, ncallah ad d-yuɣal laman gar-aneɣ, lameɛna ilaq Ilaq ad tturebbin lɣaci, ad setten leḥlal. Ayen kan i sen-ilaqen, ayen kan i sen-yefka lqanun, i sen-yefka sselɛa-nsen. D wagi bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ ass-agi, bɣiɣ ad d-ferrɣeɣ ciṭuḥ ul-iw ɣef temsalt-agi, mazal ad d-uɣaleɣ ar zdat temsalin nniḍen. Qarɛut-d ihi di YouTube, i Kabylie News Télévision akked le site toutizi.com. Ḥadret tettum, rezzut ɣur-s ad twalim lexbarat i d-nettawi ɣef temdint n Tizi Wezzu. Tanemmirt, ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ar tufat. Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.